Mabidyo na ha. Yung bidyohan mo ka. Oh, bidyo na. Naglupot-lupot eh. Hello? Nabahaan. Yung makeup table. Lain na nagnawan. Si Bibi Kakay diyan. Kiss kaning bear. Si Bibi Kakay. Wala, nag-sit si Siki. Kasi draw ni mo. Yung mga 5 fingers. Mong hand. Why are you pretty? Why are you so pretty? Why do you have a shiny hair? Hindi lang ni itargon. Tarog yun. Asa taman ang baha daw? Oh, dapat nalumos na ko. Wala magkat-kat na siya. Kakunsa ni bangko. Kay Kiss. Hi, balay-balay. Kaya oh. Made of pazamat and unlan, pillow. Yan na po. Kay mahayang ka na yours. Anong gwapa ka, Kiss? Anong gwapa mo ka? Mahayang ka, princess. Ano chima? Sa'yo mo draw yung fingers. Mama. Mama.